Ci pike siat. Lam kubu hana soe bantu sidroe. Lam kubu nyan hana soe tulông sidroe. Meunyoe uroe nyoe hana tabantu keudroe lam kubu, hana istilah geutanyoe meurumpok peubuet ibadat nyang laén ureueng syik lôn. Cukup weueh teuh keutika taingat keu maté. Cukup weueh teuh keutika taingat keu naseb geutanyoe óh watée tawoe bak Allah singoh. Biet-biet hana soe bantu teuh meunyoe kon droe teuh. Uroe nyoe na hareuta hana peue that takubah. Kubah mantong ubé cit pajoh leubeh nibak nyang ibadat keupada Allah. Meunyoe kon ie leuhop, meunyoe kon droe teuh bandum gob. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi fadlil amin, iz manna alaina bi Muhammadin afdali khalqi fahadana ala dinil haqqi wa siratikal mustaqim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirun bima ta'malun. Wa fi ayati ukhra, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para hadirin sidang jamaah suboh yang Allah peumulia, di awal perjumpaan kita pada hari yang sangat amat mulia ini, sudah pantas dan layaknya kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillah. Kemudian berselawat kepada Rasulullah dengan rasa dan ucapan Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Seterusnya yang mulia kepada imam besar masjid, khatib masjid, panitia pembangunan masjid beserta seluruh para donatur, para panitia gerakan subuh, dan kepada seluruh sidang jamaah subuh yang Allah peumulia. Hadirin sidang jamaah subuh yang Allah peumulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeuudeb geutanyoe dalam dunia nyoe semata-mata hanyalah hikmah untuk beribadah kepada-Nya. Udeb geutanyoe dalam dunia nyoe ini merupakan amanah yang sudah Allah titipkan kepada kita semua. Kehidupan yang sudah kita jalani ini merupakan bagian daripada amanah Allah yang terbesar kepada kita selaku hamba-Nya. Di mana amanah udeb nyang ka neubi lé Allah, bak saboh saat akan troh watée Allah neulakée tanggong jaweueb terhadap udeb nyang ka neubi lé Allah. Amanah udeb nyang ka neupeurasa lé Allah bak geutanyoe dumna, akan datang suatu ketika nantinya Allah akan memintai keterangan pertanggungjawaban hidup yang sudah kita jalani. Nyan udeb nyang ka lheueh tameuudeb nyan geulakée tanggong jaweueb singoh lé Allah. Pajan geulakée? Watée uroe bangkét. Udeb geutanyoe lam donya uroe nyoe 60 thon, 70 thon, 65 thon, 50 thon, 45 thon. 70, 60 nyan geulakée tanggong jaweueb lé Allah singoh. Allah akan bertanya kepada kita, "Ke manakah umur yang sudah Aku berikan kepadamu?" Jaweueb singoh. Nyang keujeuet udeb nyang ka neupeuudeb lé Allah nyoe, teungku-teungku sekalian, ureueng syiek lôn, nyan geulakée tanggong jaweueb singoh lé Allah. Maka hiduplah dengan hidup yang berarti. Udeb geutanyoe beuna taat, beuna taibadat, supaya jeuet tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Maka oleh karena demikian, kasih sayang Allah kepada geutanyoe hamba cukup rayeuk. Kasih sayang Allah kepada kita selaku hamba-Nya sangat luar biasa. Dah bukti teungku Allah sayang that keu geutanyoe hamba. Buktinya adalah ketika Allah ka lheueh neupeuudeb geutanyoe lam dunia nyoe, nyoe lagée nyoe ka tameuudeb lam dunia. Allah kan geupeuudeb-udeb mantong, nyan ci duek ci seumiké talôn peugah nyoe. Allah watée lheueh geupeuudeb geutanyoe lam dunia nyoe, geupeulahé geutanyoe lam dunia nyoe lewat rahim ureueng syiek inong geutanyoe, rot mak teuh, lewat rahim ibu kita. Sehingga Allah neupeujeuet geutanyoe, neupeudeb geutanyoe lam dunia nyoe, nyan kon neupeudeb mantong. Kiban cit teungku, geupeurasa lé Allah nikmat, neupeunyum lé Allah rahmat. Keupeue teungku Allah geubri nikmat keupada geutanyoe seulama udeb lam dunia? Nikmat nyang ka neubri lé Allah seulama udeb lam dunia, nyan kheueh nikmat nyan sebagai perhiasan kehidupan. Jadi kon istilahnya Allah lé geupeuudeb geutanyoe lam dunia nyoe ka lheueh geuh, hana. Ubena urusan dunia sampoe urusan akhirat geuatô lé Allah dan geutanggong lé Allah. Nyan sidum Allah sayang that keu geutanyoe. Toh teungku bukti nikmat, uroe nyoe na tamita rezeki biôh. Meunyoe surah kamoe di gampông na jak u blang, meunyoe surah inoe kota na tajak u kantô, na tameukat segala macam lah untuk mendapatkan ekonomi. Bukti Allah sayang that keu geutanyoe, geubri rezeki lé Allah. Keupeue rezeki nyan? Ngon tameuudeb, supaya bék deuk aneuk teuh, bék deuk peurumoh teuh. Nyan keuh ngon nikmat nyan Allah neubri perhiasan kehidupan geutanyoe ureueng syiek. Uroe nyoe taduek teuk taseumiké. Taduek uroe nyoe taseumiké untuk perbaikan akhirat droe teuh. Nyan sidum Allah sayang that keu geutanyoe hamba. Nyan sidum Allah geupeurasa nikmat, geupeunyum rahmat lé Allah lam udeb geutanyoe sidetik pun. Tidak pernah kita terlepas daripada nikmat Allah. Sedetik pun tidak pernah kita terlepas daripada rahmat Allah. Nyan nafah nyang ka tahirup mulai jameun ban-ban lahé keunoe lam dunia, ban teubleut aneuk mata teuh takalon dunia, mulai phon jameun tahirup tapeuleueh udara. Nafas yang kita hirup kemudian kita hembuskan, berapa kali sudah nikmat itu kita rasa? Nyan nafah nyang ka tahirup per menit per detik tahirup udara Allah. Sikira saat padub ploh goe ka tahirup. Nyan nikmat nyang ka neubri lé Allah. Maka uroe nyoe, cobalah kita membuat sejenis introspeksi diri, refleksi terhadap apa yang sudah kita lakukan. Nyoe keuh ureueng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe watée geupeuudeb lé Allah lam dunia nyoe, geuyue ibadat lé Allah, geuyue pujoe Allah, geuyue peubuet peue nyang neuyue lé Allah, seumbahyang limong boh watée, meuseudeukah untuk keupeuntengan akhirat droe teuh, bantu agama Allah supaya ngak mudah udeb. Nyan ban-bandum adalah permintaan daripada Allah nyang imbasnya kepada geutanyoe ban-bandum. Dub nan sayang Allah kepada geutanyoe, siat geulakée watée lé Allah untuk taibadat, tatem boh watée nyan. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Siat Allah geulakée bak geutanyoe, siuroe simalam limong boh watée sagai taseumayang. Di tadeungoe azan di masjid, tadeungoe azan bak musala, tadeungoe azan bak teumpat-teumpat ibadat nyang laén. Meunyoe teungoh na keugiatan, tatôb sak keugiatan, taseumayang lé, pakon nyoe Allah nyang bi. Meunyoe uroe nyoe hana lôn pujoe Allah, pakiban cara na rezeki keu lôn? Meunan seumiké ureueng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang Allah peumulia. Maka hadirin sidang jamaah suboh nyang Allah peumulia. Nyoe kheueh nikmat nyang ka neubri lé Allah keupada geutanyoe. Uroe nyoe mantong udeb lam donya, mantong tateumeung seumayang suboh bak uroe nyoe, singoh gohlom teuntèe. Mantong tateumeung seumayang suboh uroe nyoe di masjid, mantong tateumeung duek ngon rakan-rakan uroe nyoe lam donya, singoh gohlom teuntèe. Gohlom na manusia nyang ék jamin bahwa akan merasakan kehidupan sampai singoh, gohlom. Maka nyoe keunyoe tugaih geutanyoe hamba untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran sebagai peringatan kepada geutanyoe banmandum. Kiban neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirun bima ta'malun." Nyoe ayat nyoe mantong tarasa, ayat nyoe mantong tapeugah, tapeunyum ngon até, insya Allah bahagia udeb. Bak awai ayat, Allah geuseubutkan saboh kalimat nyang cukup rayeuk makna untuk neuanalisa watèe lheueh ceuramah. Bak awai ayat Allah menyebutkan sebuah kalimat nyang cukup lhok makna. Kiban kalimat teungku, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Pertama ilèe, Allah neuhôi ureueng meuiman. Kon ureueng Islam, ureueng meuiman. Teuh teuma teungku ureueng meuiman nyan, ureueng meuiman, ureueng-ureueng nyang meugrak até untuk peubuet peurintah supaya nak jeuet cok takwa. Nyan ureueng meuiman. Ureueng meuiman adalah manusia-manusia yang diberikan kesempatan untuk beribadah. Lewat ibadah tersebutlah dia akan memperoleh predikat takwa. Nyan ngon ibadat nyang takeureuja nyan kheueh untuk tacok takwa singoh. Maka ureueng-ureueng nyang beriman adalah orang-orang yang beruntung kehidupan di akhirat kelak. Takwa adalah milik orang yang beriman. Sigoe teuk lôn ulang, takwa adalah milik orang yang beriman. Maka eunteuk takalon peue na roh geutanyoe dalam ureueng meuiman, peue hana, eunteuk takalon teuma. Ureueng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang Allah peumulia. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha. Bertakwalah kamu kepada Allah. Ilikot geuseubutkan kalimat iman, ukeue langsong takwa. Maka antara iman dengan takwa itu tidak bisa kita pisahkan. Kedua-duanya saling berkaitan. Antara iman ngon takwa hanjeuet peumeukleh, pakon saling berkaitan. Sidroe ureueng meuiman untuk meurumpok predikat takwa, meunyoe iman beureh, takwa geurumpok. Sidroe ureueng meunyoe hana iman, ka pasti han meuteumeung takwa. Maka untuk mendapatkan takwa, nyoe beuna iman ilèe, peubeureh iman ilèe. Man kiban cara teungku fungsi iman lam udeb, fungsi iman cukup toe lam udeb geutanyoe. Hana patéh cit ulôn boh cuntoh. Antara iman dengan takwa, itanyoe meunoe kan? Itanyoe kan kayém tabaca bak spanduk. Tabaca bak spanduk, kemudian adak tabaca bak baliho, kayém that meutuléh meunoe. Nyoe karab Idul Adha lom, teuk jeuet baca bak spanduk-spanduk caleg, kan? Jeuet tuléh meunoe. Perbaiki iman dan takwamu, mudah-mudahan meningkatnya iman dan takwamu, tingkatkan iman dan takwamu. Keu kayém tadeungoe, kayém tabaca ju. Pakon iman ngon takwa tapi meuseubut, nonton teumayang kan? Pakon? Rupanya nyang keunyan bukti, ijih antara iman dengan takwa hanjeuet peumeukleh. Hanjeuet peumeukleh. Contoh, contoh. Ilôn kayém lôn peugah dan ceuramah meunoe, contoh. Iman nyan ibarat Honda. Honda. Meusén iman ileumèe. Pakon meunan teungku? Ileumèe adalah pengetahuan. Sidroe ureueng geuteupeue seumbahyang wajéb. Seumbahyang nyan huköm jih wajéb. Kemudian seumbahyang sunat huköm jih sunat. Nyan ileumèe lé, nyang peuteupeue wajéb, nyang peuteupeue sunat ileumèe. Ileumèe lé. Kemudian iteupeue lé ileumèe. Ureuëng-ureuëng nyang seumayang sunat nyoe geubri pahala lé Allah, nyan bu ileumé. Sehingga ileumé itu pun geubri pahala lé Allah, itulah lé iman. Itulah lé iman. Supaya ngak tatem peubuet ibadat kepada Allah. Rupanya meusén iman ileumé. Ketika ileumé geutanyoe bereh, meusén mantap, iman nyan cit ka bodi Honda jih. Iman. Watée meusén mantap, kemudian bodi pih bereh, tajak teuh bak jalan, tajak bak jalan. Ho tajak, tateubiet keudeh kota umpamanya. Tajak keudeh kota. Oh watée tateubiet dari lampôh daya nyoe keudeh u kota, nyan meunyoe jalan bereh, siat ka trok. Jalan bereh. Meusé jalan hana lok-lok lah, hana lok-lok kon lagée jalan bak geutanyoe di Aceh lawét nyoe. Nyan meunyoe jalan bereh, nyan cit siat ka trok. Kan? Ho tajak u kota. Nyan istilah jih adalah ibaratnya meusén bunoe ibarat ileumé, Honda bunoe ibarat iman, jalan dari lampôh daya keudeh u kota nyan ibadat. Nyan ibadat. Meunyoe paih taibadat, jalan bereh bagaih trok u kota. Meunyoe hana paih taibadat, hantom pernah taibadat, berarti jalan hana bereh, hana meujan trok keudeh u kota. Kota nyang keu nyan takwa, teumpat tujuan geutanyoe. Maka tergantung, tergantung iman geutanyoe. Meunyoe iman mantap, nyan takwa mudah that tareumpok. Maka peugötlah sejenis perubahan untuk memperbaiki diri geutanyoe supaya ngak jeuet keu ureuëng nyang bertakwa. Ukeue nyan langsong geupeurintahkan lé Allah. Óh lheueh geuseubut iman ngon takwa bunoe likot. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Hendaklah oleh kamu memperhatikan dan mempertimbangkan kepada apa yang sudah kamu kerjakan. Nyan neupeugah lé Allah. Hendaklah oleh kamu memperhatikan dan mempertimbangkan kepada apa yang sudah kamu kerjakan yang kira-kira buet nyan na manfaat untuk uroe akhirat. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe tugaih geutanyoe. Kiban muphom Teungku nyan tugaih geutanyoe? Tugaih geutanyoe hamba duek seumike untuk perbaikan akhirat droe teuh. Nyan tugaih geutanyoe hamba. Uroe nyoe geubri umu lé Allah 50 thon sapo ka. 60 thon sapo geubri umu lé Allah. Peue buet nyang ka lheueh tapeubuet supaya ngak meurumpok keubahgiaan di nanggroe akhirat? Peue buet nyang ka lheueh takeureuja, apa saja yang sudah pernah kita lakukan, nyan buet nyan nyang kira-kira buet nyan na manfaat untuk uroe akhirat. Na kah? Meunyoe gohlom, kerjakan segera. Meunyoe ka lheueh, tingkatkan amal ibadat kepada Allah. Leubeh-leubeh ureuëng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia. Uroe nyoe cukup jai geubri nikmat lé Allah. Cukup jai geupeurasa nikmat lé Allah. Bék sampai tanyoe jeuet keu peungkhianat di hadapan Allah. Ilôn kayém that lôn peugah lawét nyoe lam ceuramah nyoe. Bék sampai jeuet keu peungkhianat tanyoe di hadapan Allah. Pakon? Nikmat cukup jai geubri lé Allah, tapi ibadat beu. Hana yum geutanyoe manusia nyoe meunyoe hana taibadat. Hana yum geutanyoe manusia nyoe meunyoe hana tapujoe Allah. Ngon ibadat kheueh geutanyoe meurumpok keubahgiaan. Cukup jai geubri nikmat lé Allah, uroe nyoe ék tapeugöt rumoh, uroe nyoe ék tapeusikula aneuk miet, uroe nyoe na geubri rezeki lé Allah. Siat sagai geulakée watée lé Allah untuk taibadat, ka tajeuet peugah hana watée. Leubeh-leubeh ukeue nyoe na ibadat nyang cukup rayeuk. Nyoe ukeue nyoe na ibadat nyang cukup rayeuk meunyangkot deungon nikmat. Cukup rayeuk ibadat. Pajan? Bak 10 Zulhijjah. Kurban. Nyan ibadat meunyangkot ngon nikmat. Kurban itu adalah ibadat yang meusangkot paut deungon nikmat. Meunyoe uroe nyoe bak takira keudroe teuh Allah cukup jai ka geubri nikmat keupada geutanyoe, silahkan lakukan ibadah kurban. Pakon? Lewat ibadah kurbanlah kita akan mendapatkan predikat takwa. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. 60 thon geubri watée lé Allah. 70 thon geubri watée lé Allah. 45 thon geubri umu lé Allah. Lam udeb geutanyoe, padum goe na takurban ka. Dan kurban nyan keudroe teuh, kon keu gob. Nyan beugöt that neuingat ureuëng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia. Beugöt that neuingat. Kurban nyan keudroe teuh, kon keu gob. Keudroe teuh. Pakon keu droe teuh, keu akhirat droe teuh. Nyan keu akhirat droe teuh. Kurban, 'oh watée ka lheueh tasie kurban, ka lheueh taibadat lewat ibadah udhiyah, ibadah kurban, nyan binatang nyan untuk keumaslahatan akhirat droe teuh. Inoe lôn peugét saboh bayangan udeb berdasarkan asoe kitab. Ureuëng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia, singoh lam blang padang mahsyar. Nyoe geuceuritakan dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Singoh lam blang padang mahsyar, 'oh watée lôn kheun blang padang mahsyar, bék meubayang geutanyoe lagée blang padang kon. Bék meubayang geutanyoe lagée blang geutanyoe gampông kon, na rangkang-rangkang, na pat piôh lé, kon meunan. Kiban cit anoe tanoh rasui. Tutong lam tapak meuléh-léh utak teuh, nyan ban seuuem singoh di blang padang mahsyar. Jadi, watée dalam kondisi lagée nyan singoh tanyoe geubangkét lé Allah bandum. Teumasuk ulôn tuha ulôn beurah, geubangkét lé Allah bandum. Watée ka lheueh geubangkét lé Allah mandum, geukheun lé Allah singoh sibagai hakim bak uroe nyan. Dong mandum baréh. Tanyoe dong baréh mandum. Ureuëng nyang na ibadat, sabe-sabe ureuëng nyang na ibadat dong. Ureuëng nyang pernah prang fisabilillah, sabe-sabe ureuëng nyang prang fisabilillah dong. Ureuëng nyang maté syahid, sabe-sabe ureuëng syahid dong. Ureuëng nyang maté dalam keuadaan ilanya lé gob, nyan sabe-sabe lam keuadaan ilanya lé gob dong. Meukelompok-kelompok singoh lam blang padang mahsyar. Watée ka lheueh neupeudong lé Allah bandum, troh Nabi Muhammad geujak bi syafaat keupada geutanyoe. Watée ka trok Nabi Muhammad geubri syafaat keupada geutanyoe, nyoe neubayangkan laju, seolah-olah tanyoe lam blang padang mahsyar. Watée nyan kheueh tanyoe meuriri rôh ie mata takalon. Ureuëng nyang na meuseulaweuet meurumpok syafaat. Ureuëng nyang na ibadat meurumpok syafaat. Lôn keuneuk peugah, teukeudi hana rôh geutanyoe sajan ureuëng ibadat paki. Hana rôh geutanyoe sajan ureuëng nyang tem pujoe Allah paki. Hana rôh geutanyoe sajan ureuëng nyang seunantiasa tatem korbankan watée untuk taibadat paki. Hana rôh geutanyoe sajan ureuëng-ureuëng nyang bantu agama Allah paki. Soe tulông geutanyoe singoh di dalam blang padang mahsyar. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah ureuëng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia. Weueh that geutanyoe singoh hana soe bantu seulaén syafaat Rasulullah. Watée ka geupeudong lé Allah singoh lam blang padang mahsyar, troh Nabi geujak bi syafaat keupada geutanyoe. Seumoga tameulakée bak Allah beurôh geutanyoe ureuëng nyang meurumpok syafaat bak Nabi. Tameulakée bak Allah beurôh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang meuteumeung bantuan bak Nabi singoh. Watée geutanyoe ka meuteumeung bantuan bak Nabi, geupeudong lé Allah bak saboh sagoe. Ureuëng-ureuëng nyang meurumpok bantuan daripada Rasulullah, nyoe sinoe peunteng ibadat kurban. Watée ka geupeudong lé Allah bak saboh sagoe, geukheun lé malaikat Jibril ateueh peurintah Allah, "Jibril, sihôi siat ubena keundaraan ureuëng nyoe nyang na lam donya." Beudôh Jibril meugeuhôi teuk. Watée geubeudôh Jibril geuhôi teuk nyan ubena binatang kurban nyang pernah takurban lam donya. Geuyueb saboh, istilah geutanyoe geuyueb priet, geuyueb priet. Iplueng binatang nyan singoh dari arah likot, dari arah likot. Deuh tadeungoe su tapak lagée tapak kuda. Deuh tadeungoe su tapak lagée tapak leumo. Ijak iputoe bak geutanyoe. Ho treb ho toe laju-laju. Ho treb ho toe laju-laju ijak ngon geutanyoe. Tiba-tiba idong di sampéng geutanyoe. Sehingga ureuëng nyang pernah melakukan ibadah udhiyah, ibadah kurban, geutanyong bak binatang nyan, "Man anta?" Soe gata? Bak binatang kurban geutanyong, "Soe gata?" "Ana kurbanuka." Lôn nyoe kurban gata lam donya. Kurban lôn nyoe. Teuma peue na gata keunoe ateueh dasar peurintah Allah, ék ateueh rueng lôn ngat lôn buplueng keudeh lam syeuruga. Bahagia that ureuëng nyang na kurban lam udeb walaupun seulama udeb tok sigoe. Sibayangkan siat, jika hana keundaraan paki, Meulam donya mantong dan neujak u keudè nyan paih lagèe Honda gob siat. Lam donya nyan dum peunteng. Lam dunia uroe nyoe, kendaraan lam dunia uroe nyoe, nyan kalau lihat tanyong bak dealer, nyan Honda PCX nyan 40, 38 juta saboh. Saboh. Teuma kurban nyan aneuk kaméng nyan 2 juta siteungoh ka meurumpok, kadang atau 3 juta, man soe meuhai ngon Honda geutanyoe, ngon kendaraan akhirat, ci boh siat kalkulator. Na peureulèe jeuet keu ureueng nyang rugoe, bèk kurban. Meunyoe peureulèe jeuet keu ureueng beuruntung, silahkan lakukan ibadah udhiyah. Nyoe nyang peureulèe tanyoe peugah. Sehingga perbandingan jih lam dunia. Uroe nyoe lam dunia meunyoe hana Honda, jeuet tapinjam Honda gob. Teuma uroe nyoe pertanyaan sagai. Honda gob paleng jeuet tapinjam nyan sigoe lah, eh? Dua goe. Lhèe goe. Bak keupeuet goe, nyan nyan gunci soe, neupatéh lôn. Hai bi lé, nyan akai ureueng. Men akhirat, di akhirat, bèk lé tapeugah talakèe pinjam Honda gob, bèk lé peugah talakèe pinjam kendaraan gob, nyan droe teuh singoh apah-apah teuh. Maka meunyoe peureulèe na keubahgiaan i nanggroe akhirat, nyoe mantong na watèe, mantong na watèe sekitar 2 goe minggu teuk, silahkan lakukan ibadah udhiyah meunyoe na mudah raseuki teuh. Lakukan. Kadang soe tu'oh haji nyoe, kadang Idul Adha nyoe, kadang Idul Adha terakhir keupada geutanyoe, han tateumeung lé kurban singoh. Soe tu'oh kadang siat teuk maté tawoe bak Allah. Gohlom tateumeung peubuet peurintah Allah, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Dumna nikmat nyang ka neubri lé Allah, dumna nikmat nyang ka neupeurasa lé Allah, ibadat kurban nyang neupeurintahkan lé Allah, sunnat muakkad keupada geutanyoe, tatem keubah, padahai hareuta na, nyan sidum geutanyoe jeuet keu peungkhianat di hadapan Allah. Nyan sidum teuh, nyan sidum geutanyoe seutia teuh keu Allah. Maka ureueng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia, meunyoe peureulèe untuk peugöt perubahan mantong na watèe, meunyoe peureulèe geutanyoe taneuk ibadat kurban juga mantong na watèe, jok bak panitia, kadang na mudah raseuki, talakukan ibadah kurban. Pakon? Karena nyan peunteng that keu droe teuh, peunteng that keu droe teuh. Di antara laén keulebihan-keulebihan ibadat kurban, yang pertama ilèe, ibadat kurban adalah dapat mendekatkan diri kepada Allah. Nyan jeulaih. Nyan keulebihan nyan jeulaih. Pakon jeulaih? Sesuai ngon kalimat. Kalimat kurban, kurban asal kata qaraba. Peue makna qaraba? Dekat. Itu nyang peungkayém tadeungoe kalimat meunoe, sahabat karib. Karib. Qaraba, dekat, sahabat dekat. Maka kurban adalah maknanya dekat. Ngon soe dekat? Ngon Allah. Maka meunyoe peureulèe toe ngon Allah, caranya adalah lakukan ibadah udhiyah, ibadah kurban. Meunyoe peureulèe toe ngon Allah, silahkan koh binatang 'oh watèe 10 Zulhijjah, kurban, insya Allah geutanyoe toe ngon Allah. Uroe nyoe, nyoe keu nyoe buet nyang tapeubuet udép lam dunia supaya ngat jeuet tapeutanggong jaweueb udép singoh ngon Allah. Nyoe keu nyoe buet nyang harôh talakukan seulama udép lam dunia ngat jeuet tapeutanggong jaweueb singoh ngon Allah. Kadang siat teuk maté geutanyoe gohlom seumpat taibadat ureueng syiek lôn. Kadang 2 jeuem teuk maté geutanyoe gohlom seumpat tapujoe Allah ureueng syiek lôn. Bèk sampai geutanyoe singoh akan tateumeung kheun saboh kalimat, akan takheun saboh kalimat singoh 'oh watèe taéh lam kuburan. Akan takheun singoh saboh kalimat keutika taéh lam kuburan, peue takheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, andai kata neutunda maté lôn, ya Allah. Andai kata neupeuseuk, ya Allah, jatah lôn woe bak droe, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn kurban, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn meuseudeukah, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn bantu aneuk yatim, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn peugöt meuseujid, ya Allah. Uroe nyoe, ya Allah, lôn bantu agama Droe, ya Allah. Bèk sampai tateumeung kheun kalimat nyan, rugoe that geutanyoe singoh keutika taéh lam kuburan meureuh takheun kalimat nyan. Ci pike siat. Lam kubu hana soe bantu sidroe. Lam kubu nyan hana soe tulông sidroe. Meunyoe uroe nyoe hana tabantu keudroe lam kubu, hana istilah geutanyoe meurumpok peubuet ibadat nyang laén ureueng syiek lôn. Cukup weueh teuh keutika taingat keu maté. Cukup teuketika taingat keu naseb geutanyoe óh watée tawoe bak Allah singoh. Biet-biet hana soe bantu teuh meunyoe kon droe teuh. Uroe nyoe na hareuta hana peue that takubah. Kubah mantong ubé cit pajoh leubeh nibak nyan ibadat keupada Allah. Meunyoe kon ie leuhop, meunyoe kon droe teuh mandum gob. I gob hai teumeung ibadat keu geutanyoe. Uroe nyoe na takeubah hareuta, hareuta nyan icok lé aneuk, meunyoe aneuk na jak beuet oke lah, iteumeung jok hareuta nyan iniet pahala keu geutanyoe, artinya meuseudeukah. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana aneuk, icok lé wali, wali keu droe, ijak umrah, umrah droe, ijak haji, haji droe, itanyoe ureueng keubah hareuta meuteungat itan. Nyang keujeuet hana salah kheun ureueng tuha awai, bék that tama bék nyang tahareukat nyan keu gob. Rupanya beutôi keu gob tahareukat, ya kon keu droe teuh. Toh cit ya kheun hareukat keu droe, hareukat keu droe adalah nikmat nyang ka neubi lé Allah, tapergunakan nikmat nyan bak buet ibadat keupada Allah. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban, meuploh goe neuulang lé Allah lam Al-Qur'an. Nikmat mana lagi yang kamu dustakan? Meunyoe taterjemah lam bahasa ureueng Brunei, bahasa ureueng Brunei. Meunyoe taterjemah kalimat fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban lam bahasa kamoe Pidie, peue teuma kheun lé ureueng Pidie? Nyang nyoe ata kah teuh. Ci teupeugah dah. Nyang nyoe ata gata teuh. Nikmat nyang ka neubi lé Allah nyan, nyang nyoe ata gata teuh. Nyang bak ureueng Pidie teuh, pasti muphom tanyan. Nyan ureueng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia. Bék sampai geutanyoe geutimpla singoh lé Allah. Pakon hana takeureubeuen seulama udeb lam donya, hana hareuta, ya Allah, sulet gata. Cukup jai hareuta lôn, lôn bri keu gata, pakon sulet gata. Geutimpla singoh lé Allah keutika hana taibadat keupada Allah. Maka ureueng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia. Bak akhé ayat, Allah neutôb ayat nyoe deungon saboh kalimat cukup rayeuk makna. Kiban kalimat, "Wattaqullah, innallaha khabirun bima ta'malun." Bertakwalah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Teliti terhadap apa yang sudah kamu kerjakan. Uroe nyoe na taibadat, Allah neuteupeue, uroe nyoe hana taibadat pun Allah neuteupeue. Uroe nyoe na takeureubeuen, Allah neuteupeue, uroe nyoe hana takeureubeuen pun Allah neuteupeue. Maka meunyoe na keumauan untuk taibadat, pasti ada jalan. Meunyoe na reuncana untuk tatobat, pasti neutueng tobat geutanyoe lé Allah. Ban bandum geutanyoe pasti na masa-masa nyang geulap, nyang tuwoe teuka nikmat Allah, nyang jiôh deungon ibadat. Tôb masa awai nyang ka u likot, nyang ka takeuh ka, inoe buka lembaran baru untuk memulai hidup baru. Artinya geutanyoe senantiasa beuleu watée keu buet ibadat, leubeh-leubeh na ibadat nyang cukup rayeuk, ikeue nyoe ibadat nyang meusangkot ngon hareuta, itulah ibadah kurban. Mudah-mudahan ban bandum geutanyoe asoe masjid nyang mulia nyoe, jamaah suboh nyang mulia nyoe, geubri keumampuan lé Allah untuk senantiasa sép hareuta geutanyoe talakukan ibadah udhiyah. Nyang paleng peunteng tameulakée bak Allah, nyang paleng peunteng tamohon bak Allah, "Ya Allah, keutika kamoe singoh neupeubaréh lam blang padang mahsyar Droeneuh, ya Allah, neubri, ya Allah, kamoe nyoe beuteugolong keupada ureuëng nyang meuteumeung syafaat Nabi Droeneuh, ya Allah. Keutika kamoe singoh neupeubaréh jak lam blang padang mahsyar, ya Allah, neupuruh kamoe, ya Allah, ureuëng-ureuëng nyang meuteumeung keundaraan Droeneuh singoh, ya Allah. Ya Allah, keutika maté kamoe woe lam donya nyoe, ya Allah, keutika abéh nyawöng kamoe, ya Allah, abéh masa kamoe udeb lam donya nyoe, ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe, ya Allah. Bék rôh kamoe kheun, ya Allah, kalimat nyang laén seulaén kalimat la ilaha illallah, ya Allah. Ya Allah, neubri, ya Allah, ban bandum kamoe nyoe, ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga Droeneuh, ya Allah. Tameulakée bak Allah, tamohon bak Allah, bék talupa Allah, bék tapeutuwoe Allah. Marilah kita beribadah kepada Allah. Mudah-mudahan ibadah yang kita lakukan itu mendapatkan urgensi yang sebenarnya, mendapatkan manfaat yang sebenarnya. Itulah manfaat, benefit, keuntungan daripada ibadat, mendapatkan predikat takwa. Ban bandum geutanyoe singoh keutika tamong lam syeuruga Allah lewat SK takwa nyang na lam jaroe geutanyoe. Mudah-mudahan ban bandum geutanyoe insya Allah jeuet keu asoe syeuruga Allah. Ureuëng syiek lôn sidang jamaah suboh nyang berbahagia, nyoe keunyoe tausiah nyang dapat lôn tuan sampaikan, kureueng dan leubeh, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. di ateueh segala kesilapan dan kesalahan, kejanggalan dalam penyampaian nasihat bak tutoe lidah ulôn tuan, jaroe 10 di ateueh ulée, ulôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that meu'ah. Inoe keumantong, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.